Nyab Lis, Nyab Lis, Nyab Lis, koj lub tsam xeeb koj puas tseg lawm? Nej twb haus. Puas tseg? Thaub xov tooj cuav ib tsis toj tas nyab. Nom daum txog leej twg npe no los khaws koob hmoov no lawm. Kuv li twb tsis muaj npe thiab. Noj li nej tsoom ntawd los los. Tom dab thiab online thiab os. Thua na. Ib tsuag, neb tiam neeb, neb noj mas. Noj, noj, thiab cov hlob ib tug. Txhob tos tiam tas ua ntawd peb haj tau noj na. No no, qhov tseem ceeb ces peb noj ua ntej os. No no. Koj ib hnub na. Twb noj tsau wb sawv no.